Хуссар Ирыстоны бирӕвӕрсыг медицинон центры сырх зонӕ рафыстой 13 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй коронавирусӕй рынчынты нымӕц центры у 154. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора. Бирӕвӕрсыг центры инфекцион хайады ныртӕккӕ ис 39 пациенты, сывӕллӕтты рынчындоны 115. Реанимацийы хайады ис 12 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууӕ пациенты, сӕ уавӕр у уӕззау. Ивгъуыд суткӕмӕ центрмӕ бахауд фараст адӕймаджы. Пациенты, которые приходят к нам на госпитализацию, получают направление на госпитализацию, они поступают уже довольно в тяжелом состоянии, с выраженной дыхательной недостаточностью, с выраженной одышкой, низкими цифрами сатурации кислорода. Нагрузка за последние дни на компьютерный томограф несколько снизилась, потому что упорядочили мы поток пациентов, которым необходимо провести лучевую диагностику. Республикӕйы коронавирусы ныхмӕ тох кӕнынӕн радих кӕндзысты 62 милуан сомы. Ӕмбӕлгӕ ивдзинӕдтӕ бюджетмӕ бахаста парламент. Фӕрӕзты фылдӕр хай бахардз кӕндзысты хостӕ, медицинон кусӕнгӕрзтӕ, вирусологон лабораторитӕ ӕмӕ къабазы кусджыты мыздыл.